Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg kwv luag txhua leej txhua tus. Hnub nuav kuv yuav coj mej moog saib ib lub chaw koom mlom sas los yog koom le cov tub rog kws muaj nuj nqes tsuas lub sij hawm dleb le ntawm peb le 400 tawm xyoo lawm. Ntawm nuav nwg yog ib tus ntsa laj, ib tug laj kab thaiv tsuv rog nyob rua huv lub nroog Điện Biên Phủ. Mej saib tus laj kab, tus ntsa laj kab zoo li no, ua tsuv rog thaum 1739 moog txug rua 1769. Ib zag nuav tshuav qhov thawm mlom nyob rua tom nuav. Ib zag nuav kuv coj mej peb nce moog saib saum lub nraub qaum kws tus ntsa laj kab tub rog nuav seb yog li cas. Nws tsi muaj tuab neeg tu ces tej no muaj ntsuav faab zog. Qhov nuav yog nyob rua huv nroog Điện Biên Phủ, dleb huv lub kiab khw kws xeev Điện Biên Phủ, tuaj rua sab hnub poob kws yuav moog rua teb chaws Los Tsuas le 20 kilomev sab hnub poob. Yog muab saib li no ces peg nuav ces yog lub nroog Điện Biên Phủ nyob peg. Ho tom kuv qaab li no ncaj rua sab tim nuav lawm, ces nws yuav yog sab teb chaws Los Tsuas lawm. Nws moog le 17 kilomev xwb ces txug ntawm lub rooj vag kws hla moog rua teb chaws Los Tsuas lawm. Saum nuav yog saum nraub qaum, los yog sab saum kws lub nraub qaum phab laj kab no lawm. Muaj ob theem. Rov qab nqes rau no. Tus ntsa laj kab no nws kuj ntev le 60-70 mev xwb, nyob rua peg lub rooj vag kws tuaj no. Cov no yog cov nplooj, peb Moob tsi muaj lug has na. Cov no ces Nyab Laj ces lug hu ua nplooj tsaug khoo, lav tsaug khoo lauj no ces cov tub hluas ntxhais hluas kws pib moog ua tuab neeg, ib yam kws peb Moob ces moog ces yuav tsab luam yeeb, ho Nyab Laj ces luag yuav muaj cov nplooj no hab cov txiv toov txoob tim na, cov txiv Nyab Laj hu ua kai kau na, muaj cov txiv ntawd hab muaj hmoov zeb xob xyaw, ces luag li moog has quas puj. Yog thaum kws koj yuav yuav puj Nyab Laj es koj tsi muaj tej txaus txaus li no ces koj moog has luag tus ntxhais ces luag yuav tsi zoo sab tas koj tsi paub cai li ntawd. Nyab Laj hu lav tsaug khoo, ho peb Moob yeej tsi muaj lug, peb tsi yoom txug. Hab cov lav tsaug khoo no Moob kuj tsi ntsuas txiv peeb lab, tsi ntsuas tawv peeb lab ces Moob yuav tsi cog. Cov ntawd ces nws muab ntsuas li Nyab Laj ces luag xyaw luam yeeb hab luag muab cag peeb lab coj luag sib xyaw, muab hmoov zeb sib coj luag xyaw ces luag ntsuas rua kuam kaus hnav dlub dlub ces foo tej kaus hnav rua kuam ruaj tsi muaj kaab noj li ntawd. Ces cov nplooj li no, tab sis peb Moob tsi muaj npe ces kuv kuj tsi paub hu hab. Xyov Moob lub npe nws hu li cas. zoo heev ne, tsis paub tias nws cog sab nraud tuaj los yog nws nyob saum lub nraub qaum ntsa laj kab no ces kuj tsis tau paub hab. Li ntawm no ne, coj mej mus qha xauj seb. Ntsa laj kab, nws kuj hov sab os. Ib yam li kws thaum kws ua tsuv ua rog tej ntawd ces luag yuav nce tsis tau tuaj rua phab no na, ces yug nyob saum no, nyob saum no ces tiv rog xwb. Kev fab fab lawm. Phab ntsa no. Yog lub sab huv ne, tuaj pem tuaj ne, sab huv ces zoo li no, kuv coj mej nce saud lug. Thaum kuv lug moog tom no, lug tom no lug. Con bảo là bây giờ con là người thành phố, bố mẹ người bản. Anh đưa tiền 5.000 về. Hả? Cho. Có mấy tờ? Một tờ thôi. Thế thì bố cho một tờ. Cho. Đây, đây, đưa tờ cho bố. Mẹ không cho. Muaj ib tug niam ntxhais kuv taw los xyov li cas tsis zoo, muab rau nws ob peb lub nyiaj na. Mus nyas. Ces no yog lub chaw koom mlom kws kawm koom tug muaj lub npe hu ua Hoàng Công Chất. Hoàng Công Chất nws yog nyob rua lub huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình. Tom no yog lub tsev kws puab txua coj lug koom dlaab koom qhua, koom ub koom no rua lub nroog Điện Biên Phủ no. Coj mej saib ne, no yog nws lub npe hab thaum kws nws tuaj nyob rua lub nroog Điện Biên Phủ no. Nws nyob rua lub sij hawm kws 1739 moog txug 1769. Nws lub npe Hoàng Công Chất, lub npe tag ces nws yog lub npe hu ua Hoàng Công Thư. Nws nyob lub huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, xeev Thái Bình. Nws tuaj ua tus thawj coj tiv tsuv rog rua lub nroog Điện Biên Phủ no. Cov tswv no muab sau pluj rua no ces saib tsis tshua tau zoo. Yog mej cov kws paub ntawv Nyab Laj lawm ces mej yeej saib tau. Ho yog tsis paub ntawv Nyab Laj ces tej zaum kuj saib, txawm mej saib los mej tsis paub, muab qha li rua mej paub lub sij hawm lub noob nyoog li ntawd. Ntawm no ces yog tug Faj Khum. Faj Khum kws nws ib txwm nyob nws muaj ntau ntau lub xyoo lawm, nyob lug tau ntau lub xyoo. Thiab nws tej ceg, nws tej caag kws nws tuaj sau tuaj, ntau tug caag nws tuaj sau tuaj. Cov no nws caag luaj li nciaj npab, yus txhais nciaj npab. Yog muaj tej tug nws luj dua, kuv muab tsom li rua mej saib, ib yam li tus no nws kuj yog ib tug caag, tab sis nws tuaj sab saud tuaj. Tuaj sab saud tuaj. Tsis los zoo li cov no, nws kuj tuaj sau tuaj hab. Tuaj sau tuaj poob rua huv av, nws tuaj ntsib rua cov caag huv ces nws hlaav ke. Li tus tim no los yog li ntawd, nws tuaj sab saud tuaj hab. Yuav mus tawg ib puag ncig tus ntoo faj khum kws luj luj kws poob koom hab uas nws muaj ntau lub, nws nyob tau ntau lub naj xyoo ntau heev. Yog thaum kws 1739 Hoàng Công Trác twb tuaj tsuj rua thaj aav no es nws twb muaj lawm ces tus no nws twb yuav yog tau le peb tam tuab neeg lawm. Luag teb luag chaw luag xaam hab ntawm kws ib tam tuab neeg ces 100 xyoo ces yog ib tam, tab sis Moob ne xuj xaam tas 120 xyoo ces yog ib tam. Tab sis Moob tsi muaj ib tug twg kws yuav nyob txug 120 xyoo li as. Tej tug kws nyob 100 xyoo twb yog muaj txuj moo heev. Pob txha nqaj tawv yog cov zoo tshaj plawg ces txhaj nyob txug 100 xyoo xwb. Luag maab sua luag teb luag chaw ces luag teev 100 xyoo ces yog ib tam tuab neeg li ntawd. Lub tom no dlaav zog lawm, nws tseem muaj cov ceg kws ua li tuaj puag saum ub tuaj hab. Tso rau mej saib ncau puag saum, nws tus ceg sau kuj luaj li nws tus cag xwb tab sis nws ncau sab tshaj plawg, ncau sab tshaj plawg puag saum ub tuaj. Nws cia li hlauv cag sau tuaj ces cia li tuaj ntsa rau no. Qhov no yog ib lub chaw kws koom mlom es muaj nuj nqes hab ua leej tshaj plawg, leej twg los tuaj koom. Tom ntawd huv tag kuv tsom rau tod mej saib ces yog dlaim phaj kws tod ces yog nyob rau tod. Tus faj khum no mas nws luj tag tag ne, nws kuj tsi sab heev tab sis nws luj heev, nws muaj ntau cov cag luj tshaj plawg tuaj sab saud tuaj rau hauv no. Tus faj khum no nws tsi yog cov faj khum dlawb, nws yog cov faj khum ntsuab faj khum lab si los yog li ntawd. Nws yog cov nplooj kws kheej zog, nws tsi yog cov faj khum sab sab luj luj ntev ntev, cov nplooj ho tsuas txawv ntawd. Kuv muab rau mej saib cov nplooj faj khum zoo li no. Cov no yog faj khum lab ne, faj khum lab si los faj khum ntsuab xwb. Lus Moob ces yug kuj tsi muaj ntaub ntawv txhais lus yug tej lug ces yug tsi paub feeb meej tas cov twg yog ntsuab cov twg yog lab li ntawd. Ces yug pum dlaim tawv zoo li cas ces yug hu li ntawd xwb. Txawm ib puas tsav yaam los peb Moob ne li ntawd. Tus npua teb qus qus ces nws nyob tom hav zoov ces hu ua npua teb, npua hav zoov. Tus npua yug ces hu ua npua nyem, npua nyem li ntawd xwb. Ces peb tsi muaj ntaub ntawv ces peb tsuas paub feeb khiab rau ntawm qhov ntsuab hab dlaaj hab lab li ntawd xwb, peb tsi muaj ntau qhov feeb khiab li ntawd. Muab tham li rau mej, yog mej leej twg ho tsuas paub tas tus faj khum no yog faj khum ntsuab faj khum lab los faj khum dlaab tsi no no mej ho tsuas qha. Zoo li tus ceg no cas nws tuaj saud tuaj ncaj qha saud tuaj, ncaj qha no cas nws ho tsuas nkhaus nkhaus lug ntsa rau hauv aav li no. Cov ceg no, cov ceg no puav leej hlauv saud tuaj, hlauv tau zoo nkauj heev. Nws hlauv no los nws tseem ncau cov ceg li no hab. Ncau cov ceg li no ne. Qhov no kuv coj mej moog txhoj tom lub chaw kws koom mlom tom no. Lub tod ua lub tsev rau ib tug tau nyob. Qhov no mas yog lub chaw kws luag coj xyab coj ntawv tuaj koom. Nws has tas thawv tim koom tus thawj Huas Kooj Tsab has li ntawd. Kuv coj mej mus saib huv muaj li cas. Qhov ntawd no nws kuj tau ib dlaim koob phaj kws lub teb chaws Viaj Nam tau txais tog has tas nws yog ib qhov thaj chaw kws muaj nuj nqes rua peb lub nroog no. Ho cov ntawv Suav saum no kuv kuj tsi paub ntawv Suav tab sis feem ntau luag yeej has txug le kws tas dlej av taj tug tuab neeg noj qaab nyob zoo, tsuv rog yuav tsum nreg zuj zug. Ntaub ntawv Suav kws muaj mlom, tsev koom mlom nyob rua peb teb chaws Nyab Laj mas ntau Lub tsev mas nws has li ntawd. Zoo ib yam li kws qhov no los ua li ntawd hab. Ib tug ncej nws muaj ib dlaim phaj sau rau ntawd. Kuv kuj tsis tau paub tas nws li cas, tab sis zoo ib yam peb Moob ces nws sau sab dlawb sab zoo ua neej muaj moo, tuav piv li ntawd xwb. Ces luag sau ib phab ntawv li ntawd. Thaum kws koj tuaj moog thov qoob moo txhua yam ces koj muab txhua yam tso tsuav hauv no tag ces luag puab cov xib fwb huj sam puab yuav nrug yug khob taub khob tswb no hu qoob hu moo rua yug noj. Ntawm cov ntaub ntawv no kuv kuj tsis paub, tab sis luag kuj tas zoo li teb chaws taj tus, nam txiv pej xeem muaj txuj kev nyob zoo. Li ntawd xwb, nws kuj yuav txhais li ntawd hab xwb. Hauv no ces yog ib lub chaw koom, kom yug tuaj koom, yug tuaj hlawv xyab hlawv ntawv, yug tuaj yuav txhua yam, yug pav thaj txhua yam coj tuaj txawb no es yug thov qoob moo kom yug kaj sab, ua noj tau noj, ua haus tau haus, moog laj fab tsis ntsib mob, moog toob fab tsis ntsib nkeeg li ntawd xwb. Muab txhais li ntawd tsuas mej suav quas dlawg tau nrug noog ua ke. Qhov no ces yog tuaj hauv tsev tsom moog tsuas sab nraud lawm. Ces qhov no luag koom ces kuj yog koom li peb hu peb tsev peb koom mlom tej ntawd xwb, peb koom puj yawm txwv txooj li ntawd. Thaum kws koj tuaj ces koj yuav txhua yam tuaj tso no, koj muaj nyiaj ces koj tso nyiaj rau hauv no zoo foom qoob moo kom puj yawm txwv txoob foom qoob moo rau yug li ntawd xwb. Nram no ces yog nrag kws qaab khaav, kuv yuav tsom nrag qaab khaav tuaj moog rua peg lub tsev. Taag tod yog tom kws dlaim phaj ncu txug koom tsab. Tim lub tsev no yog ib tug txiv neej quas yawg kws nws tsi muaj cuab yig ces luag tuaj nyob zuv. Tus kws zuv no yog tus moog moog kev pem no, yog tus txiv ntxawm moog kev. Cov kws zuv mlom zuv huj sam li no ces feem coob puav leej yog cov kws tsi muaj puj tsi muaj yawg. Bác Đào có cho không? Chắc có, mai này ấy đi mua máy sấy tóc các thứ nữa, mai nữa. Qhov ntawm no ces saib moog rua hab tid ces yog tseem ntsab laj kab tid lawm. Nws kuj dlaav zog, nws muaj li peb txheeb mev li ntawd. Ces tham li no coj mej lug saib tus faj khum hab uas lub tsev koom thawv tim nyob rua huv xeev Điện Biên Phủ lug xaus li no. Muaj caij muaj nyoog kuj thov mej tuaj ncig txug huv xeev Điện Biên Phủ mas coj mej moog ncig saib txhua leej txhua tug. Yog mej xav paub qhov chaw no thaj chaw no ces mej hu rua kuv, tus xuv tooj yog 0366802178, 0366802178. Muaj kws ua tsaug ntau.